Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан Мӕскуыйӕ ӕрыздӕхгӕйӕ интервью радта нӕ телеуынынадӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг радзырдта Уӕрӕсейы президент ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты лидертимӕ фембӕлдтыты тыххӕй. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ паддзахадон куыстуат Мелиорация ӕрӕвнӕлдта Тъирипойнаг къанау сыгъдӕг кӕнынмӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд телепроект «Ӕртытӕ-йы финал». Уӕлахиздзау суӕвыны тыххӕй тох кодтой 4 хайадисӕджы. Президент Гаглойты Алан Мӕскуымӕ балцы хатдзӕгты фӕдыл интервью радта нӕ телерадиокомпанийӕн. Ныхас цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президентимӕ ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд фӕсарӕйнаг бӕстӕты сӕргълӕуджытимӕ фембӕлдтыты хатдзӕгты фӕдыл. Фыццаг фарста уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты уӕззаудӕр фарста Ирыстоны адӕмӕн. Дӕсгай азты цы проблемӕ ис мӕнӕ дыууӕ Ирыстоны хсӕн. Ома Ирыстон, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕнтыл Зӕрӕмӕгы тӕвы шы пост лӕууы, хӕвсы посты уынӕн ортӕ шалгай ӕстӕджы нытымбыл вӕййынц машинӕтӕ, адӕм тыхсынц. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ ацы аз азӕн йӕ дыккаг хай кӕй рывналдысты мӕ нӕтӕн реконструкци кӕй рӕвдыдысты ацы пост нӕтӕн. Стыр бузныджы ныхӕстӕ мӕхи номӕй дӕр, мӕ адӕмы номӕй дӕр фӕхӕццӕ кодтон Уӕрӕсейы президентмӕ. Ӕмӕ ма иу хатт дӕр бахахх кодтон, ацы фарста махӕн тынг ахсджиаг кӕй у, уый. Уыдис нӕм фарстаты хсӕн ахӕм фарста дӕр. Фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы нӕ хостыл ӕргътӕ сос фӕфылдӕр сты алчидӕр уыны. Кӕй нал фаг кӕны, уын чушы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй льготный категоритӕ сӕ фӕхонын байдайӕм, ахӕм рынчын адӕм нӕм ис, кӕд уын онкологийӕ рынчын сты, кӕд уын диабетӕй рынчын сты. Ӕмӕ ацы фарстайы мидӕг дӕр зӕрдӕ ссыд ӕмӕ хӕслӕвӕрд дӕр радта, цӕмӕй бирӕ асламдӕр ӕргътӕй Хуссар Ирыстонмӕ хӕццӕ кӕной. Паддзахады сӕргълӕууӕджы интервьюмӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Абон 80 азы сӕххӕст уыдаид Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайл. Абхазы нырыккон историйы нысаниуӕгджын гоймаг Хуссар Ирыстоны стыр хӕлар йӕ царды снывонд кодта йӕ раттӕг адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Владислав Ардзинба Абхазы сӕргъ слӕууыд иууыл зындӕр рӕстӕг, фӕлӕ йӕ куырыхон разамынады фӕрцы Абхазы адӕмӕн сӕ къухы бафтыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕлахиз уӕвын. Обращаюсь к каждому гражданину нашей республики. Последние события показывают, что наступил критический час в истории нашей Родины. Апсны сӕрибардзинад у мӕ царды сӕйраг мидис. Ацы ныхӕстӕ загъта Абхазы фыццаг президент ӕмӕ куырыхон къухдариуӕггӕнӕг Хуссар Ирыстоны стыр хӕлар Владислав Ардзинба. Уый нысаниуӕгджын гоймаг уыд Абхазы политикон царды ӕмӕ йӕ архайдӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис республикӕйы историйы. Абхазы фыццаг президенты тыххӕй фыст ӕмӕ ныхас бирӕ ӕрцыд. Ардзинба бӕстӕйы сӕргъ слӕууыд Абхазы нырыккон историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы. Йӕ къухдариуӕгады бын адӕмӕн сӕ бон сси Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕуӕлахиз уӕвын. С началом грузинской агрессии Владислав Григорьевич стал символом национально-освободительного движения, символом победы абхазского народа в Отечественной войне народа Абхазии 92-93 годов. Во многом благодаря его мудрости, организаторским способностям, полководческому дару, политическому чутью, несгибаемости абхазский народ не только победил в Отечественной войне, но и достойно вышел из экономической блокады. Куыд Абхазы президент, афтӕ уый растыл нымадта хӕдбардзинад банымайынмӕ Хуссар Ирыстоны тырнынад, ӕнгом ӕмкуыст кодта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадимӕ, ирон адӕмимӕ дих кодта иумиаг политикон ӕмӕ культурон цымыдистӕ. Йӕ политикон позицийы бындуриуӕгад кодта адӕмы хӕдбардзинады принциптыл ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕныныл. Ацы хъуыддагыл разы уыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр, ӕмӕ йын нымадтой ӕцӕг иузӕрдион ӕмцӕдисоныл. Владислав Григорьевич с большим уважением относился к народу Южной Осетии, к Осетии в целом, активно взаимодействовал с руководством Южной Осетии, лично знал командиров добровольческих отрядов Хубулова Валерия, Джоева Алана и многих других добровольцев, высоко ценил их вклад в дело победы абхазского народа в Отечественной войне. Владислав Григорьевич не только достояние Абхазии, он достояние всего Кавказа. Он по-прежнему любим, его очень высоко ценят и в Южной Осетии. Ардзинба ма растыл нымадта ирон адӕмы хицӕндзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидардӕр кӕныны процесс, уӕлдайдӕр та ӕддагон тӕссагдзинӕдты ныхмӕ тох кӕныны рӕстӕджы. Хуссар Ирыстонмӕ йӕ хӕларадон ахаст ӕрмӕст политикон фарсбалӕудӕй нӕ фӕуд кодта. Уый тынг арӕх ӕмбӕлд Хуссар Ирыстоны сӕргълӕуджытимӕ ӕдасдзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл консультациты ӕмӕ фембӕлдтыты рӕстӕджы. Люди такого уровня, такого масштаба, они не уходят, они остаются в нашей памяти, в сердцах народа и служат ярким примером служения Отечеству для подрастающего поколения. Политик Владислав Ардзинбайы архайд уыд хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинадмӕ чысылнымӕц адӕмты тырнынады ӕвдисӕг. Растдӕр ацы хъуыддаг сӕйраг бындур ссис Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн фидар бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнынӕн. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон Абхазы фыццаг президенты райгуырдӕй 80 азы рацыды цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ардзинбайы ном хъуыды кӕнынц ӕрмӕст Абхазы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказы. Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайы райгуырдыл 80 азы сӕххӕсты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны Абхазы ӕххӕстбарджын минӕвар Елбачиты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм зындгонд гоймӕгтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн свӕййынц ирд цӕвиттон. Благодаря во многом его мудрости, организаторским способностям, тонкому политическому чутью, полководческому дару Абхазия не только победила в войне и выдержала экономическую блокаду, но вышла из этих суровых испытаний с высоко поднятой головой. Последние годы жизни он тяжело болел, но, несмотря на это, продолжал служить своему народу, подтверждая свою жизненную установку: «Свобода Апсны – смысл всей моей жизни». Абхазы фыццаг президент Владислав Ардзинбайӕн цы кад ӕмӕ ном уыд, растдӕр уыдон тыххӕй Хуссар Ирыстоны адӕм балӕууыдысты ӕфсымӕрон республикӕйы фарсмӕ, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Во многом благодаря авторитету Ардзинба в трудные годы борьбы за свободу и независимость Абхазии народ Южной Осетии поддержал братскую Абхазию, несмотря на то, что и сам находился в крайне непростом положении. Мы помним его солидарность и стремление к справедливому миру на Кавказе. Владислав Ардзинба ӕцӕгӕйдӕр уыд нысаниуӕгджын гоймаг, кӕцыйы ном ӕнгом баст у Абхазы ног историимӕ ӕмӕ хӕдбар Абхазы республикӕ сӕндидзын кӕнынимӕ. В конце 1980-х годов, когда грузинские радикальные националисты, пользуясь ослаблением центральной власти Советского Союза, устроили тоталитарную диктатуру в Тбилиси и направили свои амбиции на подавление негрузинского населения республики. Тогда Владислав Ардзинба проявил себя как решительным и принципиальным политиком, способный сплотить народ перед лицом надвигающейся угрозы, а его авторитет выдающегося ученого, которым гордилась вся Абхазия, обеспечил ему всенародную поддержку. В 1989 году Ардзинба был избран народным депутатом СССР и сумел использовать депутатские полномочия, чтобы вынести принципиальные позиции и чаяния абхазского народа на максимально высокий уровень. Его мужество и стойкость в годы Отечественной войны народа Абхазии 1992 и 1993 годов стали легендой. Ардзинба проявил хладнокровие и решительность, не дрогнул под натиском превосходящих сил врага, вдохновляя бойцов и мирных жителей на защиту своей родины, а его успешная народно-дипломатическая деятельность обеспечила абхазам поддержку народов Северного Кавказа И небывалый поток добровольцев, в числе которых были сыновья осетинского народа. Владислав Ардзинба бындур ӕрӕвӕрдта Абхазы паддзахадиуӕгадӕн ӕмӕ бабӕлвырд кодта ӕддагполитикон курс, кӕцыйы нысан у Уӕрӕсеимӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕтимӕ ӕнгом бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Неоценим вклад Владислава Ардзинба в возрождение абхазского языка, развитие абхазской культуры, науки и образования. Будучи широко образованным человеком и талантливым ученым, Ардзинба понимал, что духовное возрождение народа является неотъемлемой частью построения сильного и процветающего государства. Сегодня, вспоминая Владислава Григорьевича Ардзинба, мы видим пример настоящего лидера, который посвятил жизнь возрождению абхазской государственности. Абхазы ӕппӕт фӕлтӕртӕн дӕр йӕ ном ссис ӕхсары, фидар удыгъӕды ӕмӕ сӕрибары сӕрыл тохы символ ӕмӕ йӕ адӕмӕн цӕсгомджынӕй службӕ кӕныны цӕвиттон. В этот торжественный для братской Абхазии день мы вместе с нашими абхазскими братьями и сестрами склоняем головы перед светлой памятью Владислава Григорьевича Ардзинба. Его жизненный путь – это пример беззаветного служения национального лидера своему народу. Ӕфсымӕрон республикӕтӕ дарддӕр дӕр фидардӕр кӕнынц ӕхсӕнпаддзахадон ахастытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕхсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн радон бадзырд. В самое ближайшее время между Республикой Абхазия и Республикой Южная Осетия будет подписано очередное соглашение о беспошлинном провозе товаров. Первую экспортную партию продукцию Багиатского наливочного завода уже направили. Сейчас готовим очередную партию вновь созданного производства камнеобработки. Поэтому по линии МИДа и по линии Министерства экономики мы делаем определенные шаги по сближению и по развитию и укреплению тех отношений, которые сложились между нашими республиками. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр раныхас кодта цытджын ӕмбырды. Правильно говорят, что великие люди рождаются раз в 100 лет. У абхазского народа такой человек есть. И величие каждого человека познается по прошествии определенного времени. Когда есть сравнение и понимание, что он сделал, особенно в самый трудный переходящий момент независимости республики. Да, он основатель Абхазии, он руководил республикой, он руководил вооруженными силами, и он, самое главное, он завоевал победу. Я считаю, что это в этом и величие этого человека. Он создал основу государственности Абхазии. Я считаю, что, конечно, для абхазов он останется в веках. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар банысан кодта Ардзинбайы организацион миниуджытӕ ӕмӕ арф политикон ӕмбарынад. Пользуясь случаем, хочу бы адресовать слова благодарности нашим добровольцам, которые тоже ковали победу во славу абхазского народа, во славу народа Осетии. Касаясь современного этапа развития отношений, то действительно те основы, которые были заложены нашими старшими, мы стараемся их развивать. И дай Бог, чтобы это имя всегда помнилось и абхазским народом, и друзьями абхазского народа, и чтобы его чтили, и Абхазия развивалась, и наши братские отношения только и укреплялись. Сымахӕн та уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг банысан кодта, зӕгъгӕ, Ардзинбайы хуызӕн адӕймӕгтӕ райгуырынц 100 азы иу хатт, уый у Абхазы адӕмы национ хъӕзныгад. Ну, каждый народ культивирует кого-то особенного. И вот таким пунктом для абхазского народа всегда был и останется образ. Хуссар Ирыстоны раздӕры президент, Дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхас-ы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Владислав Ардзинба стыр кад кодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Цытджын ӕмбырды фӕлгӕтты бирӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд Владислав Григорийы фырт Ардзинбайы тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон автоинспекцийы службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ фембӕлдтытӕ уадзынц скъоладзауты ныййарджытимӕ. Дзырд цыд фӕндагон змӕлды фӕтк ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕнахъомтӕн бар кӕй нӕй машинӕ скъӕрын. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы рауагъдонты нозтӕй бахизыныл. Фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы управленийы кусджытӕ Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы хайадимӕ иумӕ ӕмбӕлынц горӕты скъолаты рауагъдонты ныййарджытимӕ. Беседӕйы сӕйраг темӕ у фӕндӕгтыл ӕдасдзинад ӕмӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд хъахъхъӕнын. Ӕнахъомтӕм машинӕ дӕттыны бар нӕй, афтӕ нымайынц уыдон. Ахӕм беседӕ ацы бонты уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕйдӕриддӕр бафӕдзӕхсӕм ныййарджыты, сӕйраджыдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ сывӕллӕттӕм ма дӕттой автотранспорт. Алчидӕр ӕй зоны, стӕ азӕй раздӕр адӕймагӕн нӕй гӕнӕн сбадын транспортыл. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ ныййарджытӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ ногхъом сывӕллӕттӕм раттынц транспорт ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркӕны ӕвзӕр уавӕртӕм. Уымӕ гӕсгӕ пайда кӕнын уавӕрӕй ӕмӕ ма радон хатт мӕ фӕнды бахатын нӕ республикӕйы ӕппӕт ныййарджытӕм, курӕг уӕ стӕм, уӕ сывӕллӕтты уӕхӕдӕг бахъахъхъӕнут фыдбылызӕй. Фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы управленийы кусджытӕ ӕрсидтысты ныййарджыты комитеттӕ ӕмӕ скъолаты къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй ӕмгуыст кӕной фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ ма ӕруадзыны фӕдыл. Ӕнахъомты автотранспорт скъӕргӕ чи фена, уый хъуамӕ бадзура фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы управленийы радгӕсух хаймӕ. Ныййарджытимӕ ма ныхас кодтой карз нозтытӕ ма нуазыны фӕдыл дӕр. Скъолатӕм хӕссын байдайынц выпускы рӕстӕджы нуӕзт, сокы булкъотыл сӕ ныккӕнын байдайынц, уыдӕттӕ дӕр зонӕм, не размӕ уыдысты хӕусы хабӕрттӕ дӕр, родителӕй нӕдӕр бамбарын байдайы, нӕдӕр ӕй ахуыргӕнӕг бамбары. Ӕрбахӕссынц сӕ кока-колатыл, как будто и ничего не было, ӕрывӕрынц сӕ. Сывӕллон скъолайы уа, уынгы уа, неважно кӕмфӕнды дӕр от родителей вы обязаны, цӕмӕй во время выпуска иуылдӕр от уӕ сывӕллӕтты цур. Хъыгагӕн, ӕнахъомтӕ бирӕтӕн уӕддӕр сӕ бон свӕййы ахуырадон уагдӕттӕм ӕмӕ сӕйраг мадзал рауагъдон бал уагъд кӕм фӕцӕуы, уыцы бынӕттӕм карз нозтытӕ бахӕссын. Кӕдӕмфӕнды ма хизой скъолайӕ, сопровождать сӕ кӕнджысты сотрудниктӕ. Фӕлӕ уыцы момент сымах дӕр та я скажу то, что хъомат уӕ сывӕллӕтты цур. Ныййарджытӕ хӕсджын сты барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ ӕмгуыст кӕнын, цӕмӕй иумӕ бахъахъхъӕной сӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинад. Сымах сотрудниктӕ ӕмӕ сымах родителтӕ нӕ фарсмӕ куыннӕ ӕрбалӕууат уыцы бон, ӕмӕ мах иумӕ сообща куыннӕ действовать кӕнӕм, уӕд иунӕгӕй махӕн нӕ бон ницы суыдзӕн саразын. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн республикӕйы иннӕ ахуырадон уагдӕтты дӕр. Четкоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы сыгъдӕг кӕнын райдыдтой тъирипойнаг донхӕры къанау. Уый байдзаг сыджыт ӕмӕ дзы зайын райдыдтой бӕлӕстӕ. Уый ӕххуысӕй Арцев ӕмӕ Арцев ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты зӕхкусджытӕн нал фаг кодта донхӕры дон. Проблемӕ иуварсгонд цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Паддзахадон куыстуат мелиорацийы Цхинвалы районы Арцеуы хъӕумӕ ввахс ӕххӕст кӕны Тирипойнаг донхӕры къанау ссыгъдӕг кӕныны фӕдыл куыстытӕ. Донхӕры доны къанау байдзаг сыджытӕй ӕмӕ йӕ мидӕг зайын райдыдтой къутӕртӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ къанауы дон нӕ цӕуы. Афтӕмӕй та ацы донхӕры донӕй пайда кӕнынц Арцеуы ӕмӕ ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдоны цӕрджытӕ суанг Цъинагары онг дӕр. Райсом ӕхсӕвӕцъӕхӕй райдайун байдам кусӕн, талынгмӕ бакусын байдам, Ирӕнӕччигӕн фарастӕм бон стӕм абон. Тирипойнаг къанауы дӕр иумӕйагӕй сисгӕйӕ у 48 километры бӕрц. Йӕ фӕтӕн дӕр чысыл нӕу ӕмӕ ам бакӕнӕн хъӕуы егъау куыст, уымӕн ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы сыгъдӕг никуал ӕрцыд. Къанауы сыгъдӕг кӕныны фӕдыл куыстытӕ райдыдтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хӕс цӕуынц хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн рахицӕнгонд цы фӕрӕзтӕ ӕрцыдысты, уыдон хардзӕй. Президент нын загъта, ацы ӕнӕмӕнгӕй сыгъдӕг кӕнын, фӕрӕзтӕ нын рахицӕн кодтой ӕмӕ йӕ ссыгъдӕг кодтам. Ссӕдиумӕ дыууӕ хатты фылдӕр рӕсӕвджени Цъинагармӕ дӕр ацы уыйас дурӕсӕвджимӕджы Ацы къанауы донӕй чи пайда кӕны, уыцы цӕрджытӕ райгонд сты бакӕнгӕ куыстытӕй ӕмӕ сӕ ныфс ис, ныр ацы аз сӕ цӕхӕрадӕттӕ донхӕргонд кӕй цӕудзысты ӕмӕ стыр тыллӕг кӕй ӕркӕндзысты, уымӕй. Ацы канал нӕуӕдзӕм азты хӕсткуырӕттӕ фӕстӕмӕ рӕстмӕ сыгъдӕг никуал уыди. Иу цыппар азы ма афтӕ бынӕттӕ-бынӕттӕ сыгъдӕг кодта. Мӕ бузныг Иры нӕхицау дӕн, ацы аз ӕм рывнӕлдтой. Райсом авдӕй изӕралдмӕ Ирон нӕ лӕууынц. Бӕстон ӕм ӕвналынц, сӕхи навӕрдынц. Хъӕлдӕн йын амӕй фӕстӕмӕ ахӕм проблемӕтӕ нал уыди ӕмӕ дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕудзин. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ацы фадыджы ӕппӕт куыстытӕ дӕр дыууӕ къуыримӕ бакӕнын. Уый фӕстӕ паддзахадон куыстуат мелиорацийы кусджытӕ ӕрӕвналдзысты Икъортайы хъӕуы уӕлдӕр къанауӕй цы фадыг цӕуы, уый ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юлияйы телепроект «Ӕртытӕ». Финал уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ чи систы, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Фыццаг уал паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-мӕ кастингмӕ ӕрбацыдысты 150 фылдӕр сывӕллоны, фӕлӕ финалмӕ рахызтысты ӕрмӕстдӕр 24 курдиатджын ахуыргӕнинаджы. Суперфиналы та хайад истой ӕрмӕстдӕр цыппар скъоладзауы. Хайадисджыты хъуыд классикты фыст прозӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ бакӕсын. Фӕлӕ уыдон ӕрмӕст артистизм равдисын нӕ хъуыд, фӕлӕ ма литературон уацмысы арф бамбарын ӕмӕ йӕ ӕмбӕлонӕй радӕттын. Йӕ цӕстыты раз сыстад, дыууын азӕй фылдӕр йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрдӕй кӕй фӕлгонц дардта, уый. Анна Попова. Йӕ былтӕ дӕр сындӕггай базмӕлыдысты ӕмӕ фӕсус хъӕлӕсӕй сдзырдта: Аннӕ, мӕ фӕстӕ цу. Мӕнӕ та абон дӕр сӕуӕхсидимӕ сыстад Вайон. Цудтытӕгӕнгӕ та бацыд йӕ бынатмӕ, уӕззаугай ӕрбадт ӕмӕ нымдзаст фӕндагмӕ. Йӕ цӕстыты раз сыстадысты йӕ рӕсугъд царды нывтӕ. Суперфиналы зарӕг «Амонд» сӕххӕст кодта мадзаламонӕг Дзуццаты Тимур. Дӕудӕн куы кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард, уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр, фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Конкурс «Ӕртытӕ»-йы нысан у фӕсивӕды хсӕн классикон литературӕ популярон кӕнын ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты сфӕлдыстадон курдиат размӕ кӕнын. Президенты финансон ӕххуысы фӕрцы мадзал уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта уӕрӕх аудиторимӕ. Уӕлдайдӕр ахӕм стыр проекттӕ вӕтчы фӕкӕсӕг вӕййы алыхатт дӕр. Ашы проекты фӕкӕсӕг у нӕ президент Гаглойты Алан. Мӕнӕ стыр бузныг, Хуыцау ноджыдӕр тыхтӕ раттӕд, цӕмӕй мах нӕ кӕстӕртӕн ахӕм проект аразӕм. Сызгъӕрин кӕстӕртӕ нӕм ис. Жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой хайадисджыты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ равзаргӕ уацмыстӕм ӕмбӕлон ахаст кӕй равдыстой, уый. Ашы проекты народ Конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ призтӕй ӕмӕ дипломтӕй. Хуыздӕр номыртӕ та ӕвдыст ӕрцӕудзысты республикон телеуынынады эфиры. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Хуыбиаты Анна, дыккаг Тедеты Азӕмӕт ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Дудайты Артур. Цыппӕрӕм бынат та лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Артемӕн. Конкурс ӕртытӕ ссис литературӕ ӕмӕ аивады ӕцӕг бӕрӕгбон, кӕцы ӕрбаиу кодта ахуыргӕнинӕгты, ахуыргӕнджыты ӕмӕ аивадон бакаст уарзджыты. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 14 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.